Эрткен неделяда Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол Барыын-Хемчик кожууннуң Кызыл-Мажалыкка Чазактың эрткен 2015 чылда кылып чорупкан ажылының дугайында отчёдун таныштырган. Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оолдуң Барыын-Хемчик кожууннуң хөй-ниитилелинге чурттакчыларының мурнунга кылган 2015 чылдың отчёдун Чазак биле кожууннуң ниити кады ажылдажылгазының отчёду болган. Аныяк сайгарлыкчы Сылдыс Куулар Чазактан алган деткимче грантызынга Ак-Довурак хоорайда бажың эт-севек кылыр биче бүдүрүлгени ажыткан, чаа ажылчын олуттарны тургускан. Улаштыр мебель садыын ажыдарын планнап алган. Бистиң маңаа дорта кээрге, чагаа чогудан анаа-ла ажык-ла бар болуп кой. Чедериңге ындыг проектилер көрүп тур, чедеринге ынчан кижи өлүр мен. Ынчангаштың ам моон-даа соңгаар силерниң бүзүрелиңер чидирбейн, ам-даа айтаар. Хоочун Зинаида Карасал Эрги-Барлык сумузунче орукту тудуп бээриниң дугайында ниити дилегни сагыш човап киирген. Хөй-ниитиниң чагыы 2016 чылда-ла боттанып эгелээриниң дугайында Шолбан Кара-оолдуң харыызын барыынхемчикчилер адыш часкаашкыннары-биле хүлээп алганнар. Чон аразында болза ындыг шиитпирни болду. Бис боттарывыстың талавыстан бо кыр автобустарны болза садып аар бис. Силерден болза мындыг дилегни болза кылып тур бис. Бо автобустарның чартыын силер садып бериңер, чок болза ол бүдүрүлгениң турар черинге гараж тудуп бериңер дээн ышкаш бир-ле ындыг санал херек-тир ийин. Сайгарлыкчылар ону кылыр болза эки. Күрүне талазындан болза ындыг бүдүрүлге турар деп чүве шагда-ла тургустунмас апарган. Ону ам чок болза боттарывыс шиитпирлеп аар дээр болзувусса, кайыын ол акшаны мөөңнээр бис деп айтырыг тургустунар. Ынчангаш, Олег Ожукович, ону черле өөренип көрген болзуңарза. 2015 чылдың отчёду ниитизи-биле тургузукчу ажылчын байдалга эрткен. Республиканың деңнелинде кылып чоруткан ажылдар бедик үнелелди алган. Ооң иштинде «Чемгерикчи инек» болгаш «Кыштаг» деп губернатор төлевилелдериниң түңнелдерин үндүрген, ук ажылды ам-даа уламчылаарын дугайында санал-оналдарны киирген. Кызыл-Мажалык суурнуң ийи каът бажыңнарының одалга айтырыгларын кадык камгалалдың, көдээ ажыл-агыйның болгаш тус черниң культура бажыңының дээвириниң септелгезин Шолбан Кара-оол бодунуң хыналдазынга алган. Тываның Баштыңы ужуражылганың түңнелдери-биле Барыын-Хемчиктиң чонунга деткимчелиг кады ажылдажылгазы дээш өөрүп четтиргенин илереткен. Назым Доржу, медээлер, «Тыва 24».